Is mise Anna Ní Bhroin agus tá mise ag cur beannachtaí chugat inniu as Gaoth Dobhair i gContae Dhún na nGall. Tá sé an t-am suí síos agus cúpla scéal a léamh. Bhuel, inniu tá mé ag dul a thógáil cúpla dán as leabhar a scríobh Neilí Mhic Giolla Bhríde agus sé Éabhlóid an foilsitheoir. Sé an t-ainm atá ar an leabhar seo ná Ní Thuigimse Daoine Fásta. Nuair a bheas mise mór. Bíonn daoine i gcónaí ag cur ceiste ormsa, cad é a dhéanfas mé nuair a bheas mé mór? A leithéid de cheist le cur ormsa, is gan mé ach sé bliana go fóill! Deir an mháistreás go gcaithfidh mé foghlaim, le léamh, le scríobh agus le ceol, agus go gcaithfidh mé stopadh den amaidí, ach ní fhaca sí a leithéid de go fóill. Bhuel, thiocfadh liom a bheith i m'fhear posta. Bheinn críochnaithe arís ag am lóin. Rachainn thart leis an phost ar mo scooter, ach na madaí, bhainfeadh siad greim as mo thóin. Anois, nár dheas a bheith i mo thaoiseach ar Éirinn, le limo chomh fada le traein, le boc inteacht eile a thiomáint, ach b'fhearr liomsa é a thiomáint mé féin. Bhí suim agam i gcónaí i bpéinteáil. Bhí súil agam a bheith i m'ealaíontóir. Ach dúirt Mamaí, cuir deireadh leis an ngraffiti, tá Michelangelo amháin go leor. Ó, ba mhaith liom a bheith i mo phopcheoltóir, ag bogadaí anall agus anonn, giotár i mo lámh agus an ghruaig ina sheasamh, ach níl nóta ceoil i mo cheann. Nó thiocfadh liom a bheith i mo spásaire, ag dul thart ar an domhan le luas, ag snámh tríd an aer sa spásárthach, ach thiocfadh leis titim anuas. Ach tá mé iontach maith ag an pheil. Sin é, beidh mé i mo pheileadóir! Ag imirt do fhoireann na hÉireann, níl foireann ar bith eile níos fearr. Seo ceann beag deas eile. Luchógaí beaga. Tá luchógaí i bhfolach i dtigh s'againne faoin staighre. I gcoirnéal beag cúng agus gan ach slí amháin le héalú. Tig siad aníos ins an oíche nuair a bhíonn an áit uilig ciúin agus líonann siad a mbolg le bia i ngan fhios dúinn. Ag crognú agus ag scríobadh. Tá a gcuid fiacal chomh géar. Bíonn an cat mór ina chodladh fríd an racán go léir. Fágann siad lorg a gcuid fiacla istigh insa cháis. Dá bhfaigheadh Daidí greim orthu ní bheadh siad i bhfad ag fáil bháis. Corroíche, bíonn brioscaí amuigh ar an phláta. Alpann siad suas iad, ach ní íosfaidh siad práta. Cuireann siad sceon agus scanradh ar pháistí go leor. Is mo mhamaí-sa fosta, léimeann sí suas ar an stól. Níl mórán de shaol acu, 'na gcónaí faoin talamh, gan leithreas, gan folcadh, smúití ar an bhfolamh. Gan Gameboy, gan Xbox, gan raidió nó teilí. Agus níor chuala siad ariamh fá dtaobh de Tom agus Jerry. Is liomsa nár mhaith a bheith i mo luchóg bheag liath, mo chónaí i bpoll beag agus ag dul ag goid bia. Níl fiú crann le dul suas air nó bábóg nó físeán, luchógaí eile i bhfolach sa dorchadas thíos ann. Níl caitheamh aimsire ar bith ann ach ag cuimilt a gcluasa. Níl cluiche sacair nó peil acu thíos ins an phluais sin. Airgead póca ní fhaigheann siad. Ach níl siopa ann ach oiread. A leithéid de phríosún, ó bhrisfeadh siad a spiorad. Ach ní chaithfidh siad éirí agus a dhul 'na scoile ar maidin. Nó éisteacht le múinteoirí ag réabadh do chloiginn. An ndearn tusa an obair baile a bhí le déanamh aréir? Ó, nár dheas a bheith i do luchóg gan buaireamh faoin spéir. Anois, nach raibh siad sin galánta? Beidh mise libh gan mhoill arís le scéal nó rann nó dán beag eile a inse daoibh. Idir an dá linn, bígí go maith!